banyak bertemu, namun hanya kamu yang ada di hati. Jangan sampai kau lukai hatiku, aku resah lalui waktu tanpamu. Jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Kau meragu walau aku jauh, hatiku untukmu. Jangan sampai kau lukai hatiku, aku resah lalui waktu tanpamu. Jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Ragu, percayalah. jangan sampai kau lukai hatiku, aku resah lalui waktu tanpamu. Jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Jangan sampai kau lukai hatiku, aku resah lalui waktu tanpamu. Jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Ragu, Percayalah. jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Jangan sampai kau ragukan cintaku, aku takkan membuatmu terluka. Ngapuron anakku sing ono salah lan untukku taruh mangsani pun duwe dosa nganti saiki dek rasa ing dodo. Rino wengi
paring pangapura urip tentrem ayem muga kanthi mulya. Bersama Sing Video Syuting Studio, Nada Mama Audio Sound System. Tadi itu memorinya habis. Ini perjalanan pulang. Paling depan sendiri Mas Vektor, belakangnya Mas Trolong, belakangnya lagi Mas Bebek, Mas Oni, Mbak Siti, Mbak Tisa. Depan sendiri sebagai reporter Mas Basir. Siap. Kita akan melanjutkan petualangan. Petualangan kita belum berakhir kawan. Tunggu berikutnya, oke? Kita akan menggali potensi-potensi di Kesmantoro. Mungkin warga Kesmantoro sendiri melihat ini tempatnya tadi posisi Rojokan tadi berada di desa Lemahbang. Kalau ada kawan-kawan yang udah kenal, ini jalur menuju tempatnya Bapak Sugito Bukis, sekretaris desa Lemahbang. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita karena cinta tidak selalu indah dan berakhir bahagia. Iki nek wis piye, Mas? Kita kan selalu di Mas tengah-tengah. Itu katanya Mas Bebek mau mampir masjid mau sholat.
Saya berada di Alap-Alap, Yes. tepatnya masih daerah Kecamatan Kismantoro. Yes. Di desanya masuk Desa Gedawung, arah Tion Ponorogo. jalan raya menuju ke Ngeroto. Tapi kalau dari arah Dawung kita harus perkiraan sekitar 2 kilometeran lebih. Lihat pemandangannya, udah seperti di Sarangan, udah bagus.